Жена. Спотови. Любов. Операция. Jet set. Е, сад, шта би ту могу да кажем оригинално? Па не знам, не знам. Бизнес. Ништа, ништа оригинално не знам. Истина. Любов. Je, može se ponavlja. Inspiracija, eto bolje, ajde se ne ponavlja. Pesma. Uvek. Da, definitivno ovaj, sportski život, apsolutno. Proširenje porodice. Jel valjam? Valjaš. Ljubim vas puno.